Ntawm no kuv yog Txooj Yias, yog xeem Hmoob Yaj. Ntawm no mus kuv yuav muab ib zaj kev tshwm sim coj los tham rau peb sawv daws sib cog mloog. Zaj kev tshwm sim no yog tshwm sim nyob rau thaum tseem nyob lub teb chaws Los Tsuas, tiam sis peb mas peb yeej nyob rau yav qab teb uas nram Kham Kawj Kham Muab ntawd. Ces kuv muab txoj no coj los tham rau peb sawv daws sib cog mloog. Lub caij ntawd kuv tus kheej kuv tsis paub tias xyov kuv muaj hnub nyoog li cas lawm. Kuv thiab kuv ib tug kwv, kuv yog tus hlob nws yog tus yau, tiam sis nws hlob phom dua kuv ces wb ob kwv tij loj sib luag. Ces thaum no wb ob kwv tij wb yeej mus nrog kuv txiv luaj teb. Luaj teb ces peb luaj ib co teb, tiam sis thaum ntawd mas sawv daws yeej txhawj qhov hais tias txhob lam pw hav zoov hav tsuag no. Ces peb tau los nrog ib khub niam txiv Nplog pw ntawm nkawd lub tsev teb uas, lub tsev teb no mas yeej yog lub tsev teb twb ua ib ob cim teb dhau, tiam sis lub tsev mas yog tsev lawj tseem khov khov. Ces kuj los nrog ib niam txiv Nplog no pw. Khub niam txiv Nplog no nws lub npe hu li cas? Nws tus txiv lub npe hu ua niag Phauj Cas Thas no. Ces thaum peb noj hmo tag, ces tus Phauj Cas Thas no nws mam los tham rau, pes tuab nces tham rau wb ob kwv tij mloog. Ces Phauj Cas Thas nws hais li no, Phauj Xiaum a, thiab Luj Xiaum, mus ua teb ces txhob pw hav zoov na, pw tsis tau hav zoov os. Zaum no kuv muab nej niam tij no coj los rau nej saib mas. Ces nws tsis tau muab nws poj niam los rau peb saib, tiam sis nws xub piav txog qhov hem kas kawm khwj. Lub caij ntawd nws nyob rau sab tim Moos Uab Moos Cas tid, sab tim no mas tsov yeej heev heev os. Mas nyob rau hmo ntawd lawv luaj tau ib thaj teb tab tom lawv kub hnyiab du lug mus tuam ib lub nyuag tsev rau, tiam sis mus thwm nqaij ces sab nrad ces txhos ncej teem ua txaj pw. Ces sab pem no ces mus khawb khawb me ntsis rau ces ho mus xov me ntsis rau sab pem toj, qhov rooj tawm tau ob tog. Ces nyob rau hmo no ces nyob rau ntawd muaj Phauj Cas Thas thiab muaj ib tug Nplog nrog nws thiab, thiab niam Cas Thas thiab. Ces txawm los ua hmo noj. Ua hmo noj ces tus tsov twb los nyob kiag nraum qab taw rooj nraud los, tsov twb teem rawv puab tsaig nraud tos lawm. Tus tsov no mas tsis loj, tus tsov no muaj tsib xoj xwb, yeej yog tab tom yog cov tsov khib khib dwb ntag na. Tiam sis raws li saib no ces nws tsis yog yuav cuv pab xoom yuav tom lawv peb tug Nplog ntawd, nws yog los cooj tom tus dev no. Tiam sis thaum lub sij hawm lawv peb tug Nplog no tab tom noj mov ces lawv ua tau mov siav lawv coj mus noj saum txaj, ces tus dev pw ntawm ntug cub. Ces raws qhov no ces raws li pas mees saib xwb ne ces tus tsov yeej xav tom tus dev thaum ntawd lawm, tiam sis mas tus dev tseem pw ntawm ntug cub, ces tus tsov tsis zoo tom. Ces cov niam tub txiv Nplog, cov niam tub txiv tub cov kwv tij Nplog no lawv noj mov tag ces lawv txawm muab lub rooj, nyob teb chaws ntawd mas muaj ib lub rooj pheej hais rooj mab no. Ces noj tag ces txawm muab cov mov saud nchos rau hauv av, nchos rau saum txaj ces dev saib zoj ua txiv nchos kiag mov rau saud ces dev plhawj yos mus yaim cov mov saud ces tsov plhawj yos nram qhov rooj los khawm nkaus tus dev ntawd. Khawm nkaus tus dev ntawd ces tus niam Cas Thas no los nws tseem hluas thiab, piav li hais ntawd, ces tseem khov kho thiab ces tsov muab txhom los tsis ntog thiab ces zaum no ces tsov mus khawm kiag saum taub hau thiab. Ces tus poj niam Nplog no los sawv ntsug tsees thiab ces ob tug no taub hau sib txig zos. Ces ob tug Nplog no ib rab phom tsis muaj li thiab, tiam sis muaj cov dauj tuav txhuv. Dauj tuav txhuv no mas Lawv hom neeg ntawd mas lawv muaj ib lub cos, tiam sis cov dauj tuav no ces lawv muab ib tug ntoo luaj li caj npab los sis yog loj me ntsis, ces lawv muab coj los txua ntu nruab nrab es kom yus tes nyem tau ces cia li muab tus dauj cog no mus tuav rau lub cos ntawd ces tau txhuv los noj xwb. Ces thaum no tus niam poj nplog thiab tus txiv tsov no ces sib nreg nroos tau sib txig zos lawm ces ob tug txiv yawg nplog no ib leeg ib tug dauj cog, ib leeg ib tug dauj cog ces tsis paub xaiv taub hau tsov taub hau neeg li ntag. Loj xov ntaus ib tog nqis li lawm, phij phoob phij phoob phij phoob rau ces tsov los vau rau ntawd, tus niam poj nplog no vau rau ntawd lawm thiab. Ces zaum no kum xim rau tus tsov no tuag lawm, ces mam thiaj muab tus niam poj nplog niam Cas Thas no coj los tso rau saum txaj. Ces nws piav xwb tsis yog yus pom, tiam sis nws hais tias tus poj niam ces taub hau, cov txhib taub hau ces yeej tawg tag ua qhov ua qhiav, es kawg qhov ua pa yeej tsis tshwm nram qhov ncauj ua pa, tshwm saum cov txhib taub hau to lawm xwb. Tiam sis mas luag tej mab suav no mas lawv txawj txawj khawv koob os thiab lawv muaj cov tshuaj zoo zoo os. Ces ob tug yawg nplog no muab tus poj niam no coj los pw twj ywm saum txaj ces ua khawv koob tshuab rau los mus muab tshuaj coj los qhwv thiab los. Ces nws kuj txawj zoo tuaj. Nws zoo tuaj lawm, nws lub hlwb nws tseem nyob nws qhov qub, nco ntsoov dab tsi yeej tseem nco ntsoov, tiam sis nws cov txhib taub hau ntawd ces daig siab daig qis, zoo nkaus ib co txiag zeb peb muab coj mus nchuav rau es daim rov ntsug los muaj, daim rov tav los muaj. Ces piav txog qhov no ces yawg Cas Thas no, phauj xib haum Cas Thas no muab kiag tus niam Cas Thas taub hau rau peb saib kiag. Ces nws tias nej saib mas, tsov twb muab tom tawg tag li no, tsov tom los tom npaum wb ntaus los ntaus, tsov los ntaus ho ntaus, tus poj niam los ntaus ces poj niam taub hau twb tawg tag, koj saib tam sim no kho li no, nws zoo lawm, tiam sis mas nws tej txhib taub hau zoo li no ne. No mas tseem muab thwm rau peb saib tib si no na. Ces qhov no yog nyob lub tsam thawj ntawd ces teb chaws dab tso tseem hlob hlob, ces thiaj los raug tsov tom nyob rau zaum no. Ces txij no mus ces tus phauj Cas Thas no nws yeej hais rau peb cov txiv tub tias phauj xib haum lauj, mus ces txhob tsaus ntuj cia li los pw qhov no kom tau lauj. Thaum twg nej cov teb no hlawv tag lawm mam li nej mus ua teb tos nej mam tsis los lawm ho. Txij no rau tos ces yuav tsum los lauj, nej saib me xib haum lub taub hau zoo li cas puas txaus nej ntshai thiab. Ces zaj tshwm sim no, ces lub tsam thawj uas nyob rau Mws Uab Mws Ncav no ces tsis paub tias ua nws raug tsov tom li no, raug ntaus li no, es thaum nws ho los rau tim no no ua thaum los tid los rau tim no ua tau tsawg xyoo lawm. Tiam sis thaum peb mus pom ntawd no ces txhais hais tias khub niam txiv nplog no ces nws laus zog kuv txiv lawm. Laus zog kuv txiv lawm ces txhais tau hais tias yeej yog ntev tsawv lawm. Ces cov lus yuav muab tham rau peb sawv daws mloog zaum no ces muaj li no xwb. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thov kom nej sawv daws ho pab soj qab mloog mus thiab. Ua sawv daws tsaug.